Pieza instalada. Cerramos. Iniciamos el programa. Ahí va. Se va lo que le hace el chaflán. Cambia. Es una pieza templada, ¿eh? Hay una fresa de 4. Y ahora le va a hacer esto de aquí. Mirad. Ahora le está haciendo el dentadillo ese. Bueno, luego os enseño cómo termina la cosa. Oye amigos, mirad qué piezas me estoy currando. Con tolerancias de micras. Ahí está, con tolerancias de micras. O sea, una auténtica pasada. Ahí está ahora haciéndole los surquitos con una fresa de 4. Acero templado, ¿eh?